Vhalidzi na mashaka vha mitsianda, vhahura na dzikhonani, ndi reshe vhafunzi vhoṱhe vhane vha vha vhukati hashu, church board ya Gomasenga AFM, zwi structures zwoṱhe zwine zwa vha vhukati hashu na vhathu vhoṱhe u bva kha kuḓana dza shango nga dzina ḽa Yesu Kristo ane a tshila. Kha ri ḓo ri amen roṱhe. Fhethu huṅwe na huṅwe hu ḓivha na dzi ground rules. Ground rules dzashu ndi dzi tevhelaho. Arali vha na ṱhingothendeleki kha vha dzi vhee kha silence kana vha dzi tsime. Tsha vhuvhili, musi ri tshi ḓo ri kha vha imbe, kha vha imbese nga maanḓa. Mulovha ndo ṱuwa ndo blessea bada ngei thabeloni, ho vha hu tshi khou imbiwa zwa serious nga maanḓa. Na hanefha kha ri imbe zwa serious nga maanḓa ri tshi khou vhanda na zwanḓa. Vhatshimbidza mushumo ndi vhavhili, ndi Manyama MD ndi onoyo o no khou amba na Vhalaudzi MH khe vhaḽa vho dzula hafhaḽani, ndi riṋe vhane ra ḓo vha ri tshi khou reila heinoni ṱireini. Kha ri wane lwonolwo luimbo. Lu tshi khou vhuya futhi, ndi ḓo vha ndi tshi khou vhidza Vho Mugeli vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa vha tshi khou ḓo ni vulela mushumo nga thabelo. Kha ri wane lwe. Kha ri bonye maṱo ri rabele. Khotsi, dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo, Mudzimu wa ḽiṱaḓulu ṱaḓulu, ri fhano phanḓa tshifhaṱo tsha vhone. Mudzimu wanga, ri tshi vha luvha, ri tshi vha losha, ri tshi vha khoḓa, ri tshi vha pembelela, ri tshi ri Mudzimu wanga o no nga vhone havho a ri athu mu vhona. Vhone vha muḓala hoṱhe, vha mu kona zwoṱhe, vha dzhavhelo ḽashu, vha bako ḽashu, vha vhukhudo hashu. Nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo, musi ro tou kuvhangana nga u tou rali, Mudzimu wanga, nṋe ro vha ri tshi ramba vhuhone ha ḽiṱaḓulu uri kha vha dzhenelele vha ri range phanḓa. Mushumo hoyunoni woṱhe ri nga si u kone nga roṱhe. Arali ro rangwa phanḓa nga vhone, ri tshi funḓedzwa nga vhone, zwoṱhe zwi ḓo luga, zwoṱhe zwi a konadzea. Kha vha ri farise, Murena, vha ri khuthadze, vha khuthadze na vhalidzi, vha ri lidze dzimbilu dza vhalidzi, vha dovhe hafhu na riṋe ro ḓaho, Mudzimu wanga Khotsi. Ri ṱuwe ro ringidzea, ngauri fhungo ḽine ḽa ḓo vha ḽi tshi khou ambiwa ḽi ḓo vha ḽi tshi khou ambelwa riṋe roṱhe. Nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu, kha vha farise mutshimbidza mushumo, vha i range phanḓa heyi phurogireme yoṱhe u swikela tsho fhela. Mudzimu wanga, hu fhele nga u rendiwa na Mudzimu. Nṋe ri khou ri, Mudzimu wa ḽiṱaḓulu ṱaḓulu, kha u rendwe na kha u vhonale wone sa Mudzimu, kha u vhonale wone sa Khotsi. Nga dzina ḽa Yesu Kristo ri a vha livhuwa Murena. Amen. Ri khou livhuwa Vho Mugili musi vho ri vulela honoyu mushumo nga thabelo. Hu na tshiteṅwa tshe nda tshi fhiwa hafha pfi ndi tshi pfukise. Ri na muhulwane washu hafha vhane vha pfi Vho Mapyane, hu pfi ndi muhulwane wa maswole na vhone kha vha pfe ro vha ṱanganedza vhukati hashu. Zwa zwino ri khou ya phanḓa na program. Vha muṱa vha ri arali program heyo yo lapfesa i tshi sala i tshi ri half past 5 kha ri vhe ro fhedza. Zwi khou amba uri vhathu vhane vha ḓa vha tshi khou amba hafha kha vha zame u pfufhifhadza. Zwa zwino ri khou ya kha tshifhinga tsha vhuvhili. Welcome and purpose. Vho Mrs Thageni vha ḓo vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa. Ri khou yo wana luimbo lwa number 1. Yesu ndi dzina ḽavhuḓi ḽa murwa Mudzimu ḽi a ḓifha dzinḓevheni dza vha mutendaho. Vho no kona u ri sima ndimana nthihi fhedzi, mma vha ḓo vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa. Kha ri wane luimbo. Haleluya. Ndi masiari vhathu vhoṱhe. Nṋe ndo imela hafha u vha ṱanganedza. Ndi tshi khou vha ṱanganedza ndi ḓo zwi ita nga heyi nḓila. Vhathu vhoṱhe vha bvaho tshivhidzoni tsha Apostolic Faith Mission ya fhano Gwamasenga, riṋe ri khou vha ṱanganedza zwihuluhulu ngauri na vhone vho dovha vho ri ṱanganedza uri ri kone u dzhena fhano nḓuni yavho. Ri a livhuwa. Ndi ḓo dovha hafhu nda ṱanganedza vhathu vhoṱhe vha lushaka lwa ha Mitsianda Mulaudzi, vhalidzi vhahulwane vha ḓuvha ḽa ṋamusi na vha ha Makananise vhane havha mme ashu vhe ra dzulela hone vha bva hone. Ri khou dovha hafhu ra ṱanganedza na lushaka lwa community yoṱhe ya hafha Tsianda, vhadzulisani na Munyawasedza. Ri khou ri kha ḓuvha heḽi ḽa ṋamusi ri khou ḓa u elelwa vhutshilo ho tshiliwaho tshidele ha Munyawasedza. Kha vhathu vhoṱhe vhane vha vha kha program hafhu, zwo vha zwi tshi ḓo takadza nga maanḓa muṱa, zwihuluhulu musi arali vhone vha tshi ḓo ḓa vha tshi ima hafha phanḓa vha tshi yo amba, vha amba vho sedza vhona tshifhinga, vha amba hafhu zwoṱhe zwine vha tama uri vha zwi ambe. Arali vhone zwe vha amba zwo ambiwa nga muambi o fhelaho, ha zwi a vha zwavhuḓi uri vha si dovholole vha soko ri kiḽa kha ḽeyi. Zwino nṋe nda ndi khou ri vhathu vhoṱhe vha re hafha, tshipikwa tshihulwane tshe ra ḓela tshone ndi tsha uri ṋamusi ndi u elelwa kana u pembelela vhutshilo ho tshiliwaho nga havha vha re afha phanḓa vhane ra khou vha vhona kha zwifanyiso zwo fhambananaho. Ndi yone purpose khulwane ya uri ri ṱangane ṋamusi, ngauri musi ri tshi ḓo ḓa hafha matshelo a ri tsha ḓo tou vha na tshifhinga tshinzhi tsha u amba zwino na zwiḽa zwe ra ṱangana nazwo musi ri tshi khou tshila navho. Zwino nṋe ndo vha ndi tshi khou uri hezwi arali vha tshi pfa vhana vha tshi khou tama u yo fhindula luṱingo lwavho fhano Gwamasenga ha u fhindulela ṱhingo hune nṋe nda hu ḓivha zwavhuḓi, tshe nda thoma u ḓivha ndi tshi ḓa fhano, ndi vha bva nga muṋango houḽa vha ya nga hangei, vha ḓo swika vha wana ho fanyiswa muṱhannga na musidzana. Zwi amba uri arali vhone vha tshi wela kha tshigwada tsha muṱhannga vha ḓo dzhena kha vhaṱhannga vha fhindula hone, vha tshi wela kha tshigwada tsha vhasidzana vha ḓo fhindula henefho. Nṋe ndo vha ndi tshi khou ri kha vhaḽa vha sa pfiho luambo kha musi lwa Tshivenḓa, ri khou ri you are all welcomed. Feel free to do whatever you are expected to do. Vamakwerhu laha hi tshamaka na vona, ni Mudirong o wa u humbula mme a rina Vho Nyawasedza. Nga aneo maipfi nṋe ndi khou ri vhathu kha vha pfe vho ṱanganedzea. Na maḓi a u nwa ndi khou tenda uri a hone, vhathu vha ḓo fhiwa vhane vha ṱoḓa maḓi vha ri kwete, na hafhaḽa murahu hu na vhathu vho imaho vhane vha nga vha ṋea maḓi. Nṋe ndo vha ndi tshi ri kha muṅwe na muṅwe o ḓaho hafhanoni ane nda nga vha ndi songo mu amba kha pfe o ṱanganedzea, zwihuluhulu na vhoṱhe vhane vha vha hone hafha kha program kha vha ṱanganedzee. A ḽi vhe ḓuvha ḽavhuḓi ḽine ra ḓo kona u lielelwa ngalo, ra ri nga musi uḽa nga ṅwaha wa u dzama ha khotsi u sia, mara nṋe ṋamusi ri ḓo ri nga ṅwaha uḽa wa u vhulungwa ha Vho Nyawasedza Manganani Seṱetsianḓa Mulaudzi, ndo vhona ene muṋe wa vhoṱhe o dzula kha khuluṋoni. Haleluya, amen. Ro livhuwa mihasho Vho Nthangeni musi vho ri ṱanganedza. Zwa zwino ri khou ya kha item number 3 ine ya vha ya ipfi ḽa Mudzimu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽo ḓela vha muṱa, ḽo ḓela nṋe, ḽo ḓela vhone. Dimbanyika kha ri wane luimbo lwa thendo na nduvho ro ima roṱhe nga milenzhe. Vho Mugeri vha ḓa vha tshi khou ḓo ri ṋea ipfi ḽa ḓuvha ḽa ṋamusi. Kha ri ime nga milenzhe. Kha ri dzule fhasi. Tsha u thoma ndi khou tama u livhuisa vhalidzi vhoṱhe vha ha Mitsianda, mashaka, dzikhonani na vhoṱhe vhane vha bva matungo o tou fhambananaho. Arali vhukati hashu ri na mahosi, sa izwi muṱani hounoni u muṱa wa mahosi, ndo vha ndi tshi ḓo tama uri kha ri thome u ṱolulwa ri tshi khou ṱhonifha havha vhathu, ri tshi khou ṱhonifha mahosi ashu. Kha ri lu. Ndi a livhuwa. Ri upfi ri hulise mahosi ashu, ri vha ṱhonifhe, ri vha fhe ṱhonifho yoṱhe. Ndi khou livhuwa nga matshelo nga masiari a ḓuvha heḽinoni ḽa ṋamusi U ḓiwana ndo ima hafhanoni phanḓa ndi tshi khou ḓo kovhekana na vhone ipfi ḽa Mudzimu, ipfi ḽine ḽa ḓo ri khuthadza. Musi ndi tshi vhudzwa, vhafunzi vha tshi mmbudza uri iwe ri thusei nga u ḓo imavho phanḓa ha vhathu nga mugivhela uri nṋe ipfi ḽa Mudzimu, kovhekane navho na vhathu ipfi ḽa Mudzimu. Nda pfa ndo tshuwa lwo tou tshuwa, mulovha nda ṱwa ndi kha biso hu si na mutakalo wo tou raloho. Khamusi vhathu vha khou ḓi pfa na ipfi ḽanga uri a ḽi tou vha ipfi ḽo ṱambaho. Ndo vha ndo no tou tshuwa uri vhafunzi ndi ḓo dovha nda vha farisa mushumoni, kha vha fare mushumo ngauri zwithu zwo vha zwi si khou tshimbila nga nḓila ya hone. Mara Mudzimu e Mudzimu, vhunga Mudzimu e Mudzimu, zwo konadzea uri ndi ḓe ndi ime phanḓa ha gogo heḽinoni nga masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi ri tshi khou yo khuthadzana nga ipfi ḽa Mudzimu. Amen. Nṋe nga madzina ndi pfi Vho Mugeri, fhedziha arali vha sa vha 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 nkhangwa, hoyu ane nda khou nyaga u amba ngae vha songo mu hangwa. Nṋe vha nga ṱangana na nṋe hune vha ḓo ṱangana hone na nṋe vha ri ndi houḽa munna houḽani houḽani a thi nga pfi vho nnyi, mara muthu muhulwane ane nṋe nda khou yo amba ngae ane nda khou tama uri no mu hangwa vha songo mu hangwa ndi hoyu Mudzimu ane nṋe nda khou yo amba ngae, ndi Yesu Kristo we a ḓa fhano fhasi shangoni a ḓinikela a ḓiita tshiṱhavhelo tshanga na tshavho uri ri wane vhutshilo vhu sa fheliho. Arali vha sathu mu ṱanganedza ṋamusi, kha vha mu ṱanganedze sa Murena na Mutshidzi wavho, uri vhufheloni musi vha tshi ḓo ṱuwa fhano shangoni vha vhe na haya hune vha ḓivha zwa uri ndi khou ya hone. Vha ḓivha ndi pfa ndi tshi takala u ima ngo tou rali musi ndo imela havha mukegulu hafhano ri tshi khou celebrate vhutshilo ha havha mukegulu. Vho ita zwihulu, vho ḓinangela nḓila yavho vha tshe hone fhano shangoni. Na vhone ndi tshenetshino tshifhinga tshine vha nga ḓi tshi ita, vha ḓinangela-vho hetshi tshifhinga uri na nṋe nga ḓuvha ḽe ha vha hu tshi khou selebureithiwa vhutshilo ha Vho Nyawasedza ngei kerekeni ya AFM, ndo mu wana, nda mu ṱanganedza. A vha Mudzimu vhutshiloni hanga, a vha Mutshidzi vhutshiloni hanga, a vha Mulamuleli vhutshiloni hanga. Amen. Ri a thi nga lini nṋe ndo lapfa badi vha kongona vha sa ntovhelele vha ḓo tou mangala ndi tshi khou ri amen ndi tshi khou yo dzula fhasi. Ndi khou yo u amba nga mafhungo ane a wanala hafhanoni kha bugu ya Luka ndima ya vhuṱanu na vhuraru ndima na ṱuku ya 22, 23, 24. Dzenedzo ndimana tharu ndi dzone dzine nda khou yo amba ngadzo, ndi dzone dzine ra ḓo vha ri tshi khou tshimbidzana ri tshi khou dededzana ngadzo. I ri i vhalea nga u tou rali. Nga ḽiṅwe ḓuvha a dzhena gungwani e na vhafunziwa vhawe, a amba navho a ri, Kha ri wele dzivha ri ye ngei seli. Vha thoma u wela, vha thoma u wela. Vha tshi khou tshimbila nga gungwa, ene a eḓela, ha ḓa tshiḓumbumukwe henefho dzivhani. Vho vha dalelwa nga magabelo, vha vhona zwi tshi ofhisa. Vha sendela ha ene vha mu vusa vha ri, Thovhela, thovhela, ri a lovha! Ene a vuwa a kaidza muya na magabelo a maḓi, zwa fhumula, ha vha na u dzika. Vhabishopo Vho Ṅwali a vha ḓo takuwa vha ri, Mudzimu wanga wee, ṅwana wavho Khole ho ngo fara tshithu. Kha ri livhuwe dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo, Mudzimu wa tshakha dzoṱhe, we a fa a vuwa, o no amba o no pfa. zwavhuḓi. U amba na vhalidzi, u amba na vhoṱhe ri hone. Vhunga vho amba vha ri u ya muṱani wa zwililo, hu fhira u ya muṱani wa zwililo. Ngauri wa zwililo u sumba vhuvhi ha vhathu vhoṱhe, a tshila o kona u elekana. Muya mukhethwa kha vha yo amba na riṋe sa vhana vhavho, vha yo amba na vhalidzi, vha lile sa Dafita, we musi a tshi khou lila a ri, He ṅwananga ya hone, ndi tsha kona u u hulisa. Tsho salaho ndi tsha uri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha na nṋe ndi ḓo vhuyelela. Yehova wanga, ri fhendeledze nga kha muḓinḓa wau. Nga Yesu ri a livhuwa. Amen. Amen. Hafha nṋe ṱhoho mafhungo yanga ndo i vhea nga nḓila ya uri magabelo a vhutshilo. Hezwi ri tshi khou tshila hafha shangoni hu ya vha na magabelo, hu ya vha na zwiḓumbumukwe. Wa swika hune musi magabelo o no ri ḓela hafhanoni kha riṋe, ra swika hune ra vhona u nga ri Mudzimu a vhaho. Ri a swika hune ra vhona u nga ri Mudzimu a vha tsha tshila, ngauri ri vha ro no ṱangana na magabelo ane a ri ita uri ri pfe ri tshi pambuwa nḓilani ya Mudzimu, ri pfe ri tshi swika hune ri si tsha tenda Mudzimu, ri pfe ri tshi swika hune ra vho thoma u timatima uri uyu Mudzimu nga ngoho u hone naa. Nga maanḓa-nnḓa kha riṋe vhatendi vho tendaho uri Mudzimu vha a tshila, ri a swika hune ra vho ḓelwa nga u timatima, ri a swika hune ra vho ḓelwa nga uri na ngoho ndi zwone naa. Vha a ḓivha arali magabelo o no vha gabetshela, vho no kombonzala nga maḓi, a vha tsha vhona. Musi vha tshi ḓiphumula, vha vhona u nga ri hoṱhe hafha fhethu a hu tsha mpfanela. Amen. Vha vhona u nga ri magabelo musi o no vha tinga, a vha tsha kona tshithu, a vha tsha vhona tshithu, ngauri kha magabelo tshao ndi u kombodza. Vho kombodzana vha swika hune vha si tsha tenda tshithu, vha si tsha kholwa kha tshithu. Amen. Murena Yesu Kristo hafhanoni na vhafunziwa vhawe uri kha ri wetshele kha luṅwe luṅwe, kha ri wetshele seli. Amen. Vhafunziwa vhawe vha amba navho a ri, Kha ri wetshele seli. Vha tshi khou tshimbila nga gungwa, ene a eḓela. Murena Yesu Kristo a eḓela ngauri o vha o neta, a eḓela. Vhone musi Murena Yesu Kristo o eḓela, vha ita hani? Vha ita mini uri vha kone u tshila, vha kone u bvelela? Amen. Ndo no amba uri hu a ḓa vhutshiloni hu a vha na zwithu zwine zwa ḓa. Ha ḓa tshiḓumbumukwe vhutshiloni havho vha swikelela hune vha ḓaḓa. Tshiḓumbumukwe a tshi ḓi fhedzi, tshi ḓa tshi na zwe tsha hwala. Tshiḓumbumukwe tshi ḓa tshi na magabelo. Tshiḓumbumukwe tshi ḓa tshi na mavu, tshi a vha tswukisa, tshi a vha ita uri vha kombonzale. Musi vho kombonzala vha si tsha vhona tshithu. Musi vho kombonzala a vha tsha kona u bvela phanḓa na lwendo. Lu a swika hune lwendo lwavho lwa vho ṱoḓa uri vha kone u sa tsha vhona, ngauri vha vha vho no tswukala, vha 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 si tsha kona tshithu nga haya magabelo. Nga hetshi tshiḓumbumukwe tshi vha ita uri vha dzunguluwe fhethu huthihi. Amen. Tshiḓumbumukwe tshi vha ita uri vha dzunguluwe fhethu huthihi, ngauri vha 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 si tsha vhona nḓila, vha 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 si tsha kona u bvela phanḓa, vha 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 si tsha kona u tshimbila, ngauri tshiḓumbumukwe tsho vha tsira, ngauri tshiḓumbumukwe tsho vha bveledza zwiṅwe zwithu khavho. Tshi ita uri vha swike hune vha thoma u timatima na lwendo lwavho. Riṋe vhathu vha shango ri a swika hune ra vho thoma u zwi amba uri hai, holu lwendo lwanga na zwino lu na vhaloi nga ngomu. Hu na vhaṅwe vhathu vhane vha si khou funa zwi tshi bvelela. Mathina kha mutendi, musi tshiḓumbumukwe kana bvumo ḽo vha bvelela, ndi tshone tshifhinga tsha vhukuma, ndi tshone tshifhinga tsha u rabela, ndi tshone tshifhinga tsha u vhidzelela Murena, ndi tshone tshifhinga tshine ngatsho vha tea u vha tsini tsini na Murena. Amen. Ngauri ndi tshifhinga tshine ngatsho vha tsini na Murena lune vha kona u ita tshiṅwe na tshiṅwe sa mutendi. Mara arali wa mutendi a si na fulufhelo, ane a si ḓivhe vhuyo hawe, vha swika hune vha thoma u gomana, vha thoma u swika hune vha thoma u dzula fhasi. Ndo no ḓi amba uri tshidumungo tshi nga vha ita uri hu vhe na vhaloi nga ngomu khatsho. Tshidumungo tshi nga vha ita uri vha thome uri hu na huṅwe fhethu vhana vha Mudzimu hune ra amba uri ndi Sathane, hezwi zwo itiwa nga Sathane. Tshiṅwe tshifhinga Sathane a siho khazwo, vhe riṋe vhaṋe vhane ra khou tou timatima, vhe riṋe vhaṋe vhane vha khou thoma u doubta. Amen. Ra thoma u doubta lutendo lwashu. Mara kha uri Murena Yesu Kristo zwino hafha fhano vha dalelwa nga magabelo, vha ri vho dalelwa nga magabelo vha vhona zwi tshi ofhisa. Musi magabelo o no vha tsini, thi ḓivhi uri vho no vhuya vha ya vha lindela vha zwi vhona zwa magabelo. Gabelo ḽi tshi ḓa ḽi ḓa ḽo tou ita hani? Ḽi ḓa ḽi tshi ofhisa. Zwino musi magabelo a tshi khou ḓa vha tshi ofha, vha vhona u nga ri we vha ṋamela na we a ri kha ri wele hangei seli ha tsheho vhukati havho. Amen. Vha thoma u eḓela, vha thoma u vhona u nga ri Murena Yesu Kristo ha tsheho vhukati havho. Vha thoma u vha na u timatima hunzhi ngeno Murena Yesu Kristo e hone vhukati havho. Zwine ra tea u ita, zwe vha tea u ita ndi zwa uri vha ye kha Murena Yesu, vha vhidzelele Murena Yesu uri Murena Yesu Kristo ndi riṋe vhawe. Amen. Ndo no ḓi amba mbudziso nthihi ya uri musi vhone vha tshi vhona zwa uri gabelo ḽo vha dzhenela vha ita mini? Musi vha tshi vhona uri gabelo ḽo vha swikela vha ita mini? Musi vha tshi vhona gabelo ḽo vha swikela sa mutendi, vhone ṋamusi vha ḓivha Murena Yesu Kristo, vho tenda kha Murena Yesu Kristo, mara gabelo kheḽi ḽi khou ḓa, a ḽi vha bvisi na nḓilani ya Murena Yesu, a ḽi vha bvisi na vhuhoneni ha Mudzimu, a ḽi vha bvisi na nḓilani ya Mudzimu, a ḽi vha bvisi na gabelo heḽi kha fulufhelo ḽa u fulufhela Mudzimu, uri Mudzimu vha hone. Musi vha tshi mu vhidzelela, vhafunziwa vhawe vho ṱuwa vha ya vha mu vusa, uri, Murena, a u zwi vhoni na zwa uri ri a lozwa? A u zwi vhoni na zwa uri ri khou fa? Amen. A u zwi vhoni na Murena Yesu zwa uri ri khou lovha? Musi ro ḓalelwa nga magabelo a ḽino shango, musi ro ḓalelwa nga magabelo ane ra vha nao, musi ro ḓalelwa nga magabelo ane ra ṱangana nao vhutshiloni, u hone Murena Yesu. Ha eḓeli, ha ḓivhi khombo. U ri, Mmbidzeleleni, ndi ḓo ni aravha. Fulufhelo ḽeḽo ḽi nga fulufhedziso ḽo nga vhana vha Mudzimu. Arali muthu a tshi vho ri, Mmbidzeleleni musi no khakhelwa, ndi ḓo ni aravha, hoyo muthu u vha a na lufuno luṅwe luhuluhulu kha riṋe vhathu lwe a ri funa ngalwo, ngauri ha nga ḓo ri sia ri roṱhe, ha khou ṱoḓa u ri laṱedza, ha khou ṱoḓa u ri sia ri si na Mudzimu nga ngomu, ri si na Ene Murena nga ngomu. U ri, Mmbidzeleleni musi no khakhela. Vhafunziwa vhawe musi vha tshi khou wela nae, vho zwi vhona zwa uri nga roṱhe a ri nga koni tshithu, a ri nga koni u tshila. Vha vhidzela Murena Yesu uri, A u zwi vhoni na zwa uri ri khou lovha? Murena Yesu Kristo ha na thidza. Arali vha mu vhidzelela vhe khakhathini, vha mu vhidzelela, u ya aravha. Murena Yesu Kristo musi vha tshi mu vhidzelela, u ya bvuma a ita zwine vha khou mu vhudzela zwone. Vhana vha Mudzimu, Murena Yesu Kristo vho ri funa zwihulu vhungafhangafha lune vho vhuya vha tou bva hayani ṱaḓulu vha sia vhugala havho vha ḓa fhano shangoni vha tshi khou itela uri nṋe na vhone ri vhe na vhuledzano, ri vhe na vhushaka na Murena Yesu Kristo. Kha vha ḓinangele Murena Yesu Kristo ṋamusi a tshi kha ḓi vha wo wanala, ngauri tshilidzi hetshi tshine tsha vha hone tshi ḓo swika hune tsha guma. Vhana vha Mudzimu, arali tshilidzi tsha Mudzimu tsha guma, vha ḓo ya ngafhi? Kha ri shumise tshinoni tshifhinga ri tshi kha ḓivha natsho, ḽi sathu kovhela, ngauri ḽa vhuya ḽa kovhela a huna hune ra ḓo ya hone. Swiswi ḽa vhuya ḽa swika a huna hune ra ḓo ya hone. Vhafunziwa vho zwi vhona zwa uri vha nae Murena Yesu, vha ri tsha khwine ndi u tou mu vusa uri a vuwe a vhonane na hezwi zwine riṋe ra khou vhonana nazwo. Amen. Phisalema 107. Phisalema 107 i vhalea ngaurali, ndimana ṱhukhu ya 29 i ri, a dzivha mibvumo ya a dzivha mibvumo ya kumula. Ndi uri u dzivha u kaidza, a kaidza. Zwi amba zwa uri Murena Yesu Kristo vha kona zwoṱhe, vha kona u kaidza zwa fhumula zwe tshete vha tiwa zwa pfala. Hafhanoni vho swika he vha kaidza ḓumbu, vha kaidza mibvumo ya fhumula ye tshete, magabelo a lwanzhe a lala fhasi. Zwine zwa amba uri thaidzo iṅwe na iṅwe ine vhone vha nga vha vha nayo, arali vha nga i vhudza Murena Yesu, arali vha nga vhidzelela Murena Yesu vha mu vhudza thaidzo iṅwe na iṅwe ine vhone vha vha nayo, Murena Yesu Kristo u ḓo vha lamulela. Murena Yesu Kristo ndi ndamulelo yashu. Murena Yesu Kristo ndi dzhavhelo ḽashu. Murena Yesu Kristo ndi phindulo yashu. Arali ra mu vhidzelela, u ya kaidza ha fhumula he tshete ha dzika. Hafhanoni u khou kaidza mibvumo na magabelo a lwanzhe, zwa fhumula zwe tshete, vha takala nge ḽa dovha ḽa tsha. Na vhafunziwa vha Murena Yesu Kristo vho swika he vha takala nga u vhona ḓumbu ḽe vha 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 tshi khou ṱangana naḽo ḽa vhutshilo ḽo fhumula, ḽo dzika, ḽe tshete. Vha tenda zwauri nga ngoho hoyu ndi Murwa wa Mudzimu a tshilaho. Ndi kha ḽino masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, musi ro ḓa fhano, ro ḓo pembela vhutshilo ha Vho Nyawasedza. Nṋe ndi pfa ndi tshi livhuwa uri Vho Nyawasedza musi vhe hafha, vho vha vha na vha ri vho mukegulu, ngauri vho ni sumbedza nḓila. Ndi yone nḓila ye ya vhukuma kuma ye vha vha vho i fara, vha sa ri ngori ndi na vhathu vha vha vho vha tea u sala vha si vha sa ḓivhi hune vha ya hone. Vho ni sia ni tshi ḓivha hune na ya hone, vho ni sia ni tshi ḓivha nḓila ye vha tshimbila vho ngayo, uri na vheiwevho ni tshimbile nga yeneyo nḓila. Zwine zwa amba zwa uri vho ni dededzela nḓilani yone. Zwi kha vheiwe uri musi magabelo ni tshi ṱangana nao nḓilani, ni ya gai? Musi magabelo a o ni vutshela nḓilani, ni ya gai? Musi ḓumbu ḽi tshi bvelela, ni ḓo ya gai? Nṋe ndi pfa ndi tshi vha livhuwa nga heyi nḓila ya uri vho ni sumbedza nḓila. A vho ngo ri u i vhona heyi nḓila vha ri ndi ya na mukalaha wanga fhedzi. Vho ni sumbedza na vheiwe vhaṅwe. Zwi kha vheiwe uri ni ita mini nga zwe mukegulu vha vha vho ita zwone. Musi ni tshi ḓo ṱangana na magabelo, hafha zwi amba uri na vhenevha vho ḓi ṱangana na magabelo e vha ṱangana nao, vho ḓi ṱangana na tshiḓumbumukwe tshe vha ṱangana natsho, mara a vho ngo swika he vha ri, Mudzimu hoyu ha mpfarisi nga tshithu, Mudzimu hoyu ha nthusi nga tshithu. Vho swika he vha dededzea vha tshimbila nḓilani yo bvaho. Kha ri lavhelese kha ene Murena Yesu, ene murangi na mukhunyeledzi wa lutendo lwashu. Ndi ene a eṱhe, ndi ene nḓila na mafhungo-ngoho, ndi ene nḓila ya u ya hayani ṱaḓulu. Arali ra sa wana ene, zwi amba uri ri ḓo ṱuṱudzika ri tshi ya hayani ṱaḓulu. Honeha, zwine nda vha sia ngazwo ndi zwa uri nḓila ya u ya ṱaḓulu a i na mangombe. Amen. Nḓila ya u ya ṱaḓulu, vhana vha Mudzimu, arali vha sathu ḓidzhiela ene Murena Yesu Kristo sa Murena na Mutshidzi wavho, a i na mangombe. Ndi ene nḓila na mafhungo-ngoho a eṱhe ane ra ḓo dzhena ngae ṱaḓulu. Muṅwe muendeleli uri a huna ḽo yaho. Ri ḓo tou ambelwa nga mishumo yashu. Hu pfi mishumo mivhuya i enda na riṋe. Amen. Mishumo mivhuya i enda navho vho tendaho kha Murena Yesu Kristo. Zwavhuḓi na zwivhuya dzi zwi a vha tovhela maḓuvha oṱhe a vhutshilo havho, ngauri vha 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 tshi khou tshila vhutshilo vhu sa solisei, vha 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 tshi khou tshila vhutshilo vhune ha ḽea, vha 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 tshi khou tshila vhutshilo vhune ha ambea. Hu na vhaṅwe vhathu vhane vha ḓi tshilela vhuṅwe vhutshilo vhune ha ha nga si muambe. Tshiṅwe tshifhinga ri a shona na uri havha ndi vha hanga, ndi mashaka a hashu, nga nṱhani ha vhutshilo vhune ha khou tshila hone, vhutshilo vhune ha shonisa, vhutshilo vhune ha nengisa. Wa swika hune muthu wa hone wa mu fhira tshiṅwe tshifhinga u tshi nga a u mu vhoni, u tshi khou vhona zwiito zwine zwa khou itiwa henefho. Ndi kha nyago masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi hune nṋe ndi khou vha kwanyeledza uri kha vha ḓe kha Murena Yesu vha tshimbile lwendo luthihi na vhaṅwe vhatendi. Mudzimu o ḓela vhone. Vha nga vha vho ita zwivhi zwifhio na zwifhio, mara Murena Yesu Kristo o ḓa uri vha wane vhutshilo vha vhu pfume. Murena Yesu Kristo o ḓa uri vha wane vhutshilo vha vhu pfume. Ndi anelo masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi khou livhuwa. Ndi khou shavha uri ndi songo ya phanḓa nga maanḓa ngauri mushumo u tshe mulapfu. Ndi khou livhuwa Mudzimu kha vha thome, fhedziha kha vhone vhane vha sa tou ḓivha Mudzimu, nṋe ndi khou vha kwengweledza. Vhone vha sa tou tshithu nga nga Murena Yesu, nṋe ndi khou vha kwengweledza nga masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi uri kha vha mu dzhie sa Murena na Mutshidzi wavho, uri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha musi ri tshi ḓo kuvhangana sa zwe ra kuvhanganisa zwone, ri kone u amba uri nga ngoho havhanoni vho mu tshilela Murena Yesu. Ndi a livhuwa. Tshivhidzo. Dzina Ndi khou lumelisa vhathu vhoṱhe dzina ḽa mutshidzi washu ane a vha Yesu Kristo. Haleluya. Mulovha musi ndi hangei thabeloni ya lufu, hu tonga na nga ḽavhuvhili ndi hangei huṅwe fhasi nga hafho Bodwe, ndo observer zwiṅwe zwithu zwa uri hezwi ri thabeloni dzo no nga hedzi dza dzimpfu na kerekeni, vhathu vhane vha vhanga zwanḓa ndi vhafumakadzi. Zwino ndo vha ndi khou invite vhaḽa vha vhanna uri kha ri ḓo dzhoina before volume a i nga gonyi na only for 2 minutes. Dzina hele Ende vha zwi ita nga maanḓa, zwi takadza uri riṋe vha tshi vhidza mushumo a ri na mushumo nga nnḓa ha u vhidza vhathu vha ḓa ngeno phanḓa vha ita mushumo wavho. Haleluya. Ri ḓo vha ri khou ya kha item i tevhelaho ya vhaimeli, hu si vhaimeleli, vhaimeli. Hafha ndi ḓo thoma nga vhaimeli vha miṱa. Ndi ḓo vhidza Vho Ramabulana, nda vhidza na Vho Netsianda Lusi. Havho vhathu vha ḓo ḓa ngeno phanḓa nga u tevhelelana. Kha vha u imbelela ndi humbela uri hezwi ri tshi fhedza u vhidza vhathu ngeno phanḓa vha sima luimbo vha tshi ḓa vha tshi ima hafha vha lu kaṱudza vha amba vha tshi fhedza wa u thoma arali a sathu swika vho takuwa vha sima luimbo a ḓa a imba. Riṋe sa vha tshi bvisa mushumo ndi ḓo vha ndi tshi khou ḓa ndi tshi khou isa phanḓa. Kha ri wane luimbo vha tshi khou ḓa ngeno phanḓa. Lumeleliso dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu. Haleluya. Nga nḓila ye ra vha ro thoma ngayo holuya luimbo, ndo vha ndi khou gidima u tenda vese i no khou tevhela. Zwino ndi khou livhuwa u tshimbidza mushumo tshifhinga hetshi tshe ra ṋekedza tshone. Nṋe ndo ima hafha ndo imela muṱa wa ha Makananise une ndi nga tendeliwa u ita double barrel nda ri Makananise Maphalu nga reason ya uri havha vhe ra kuvhanganela vhone Nga rizini ya uri havha vhe ra kuvhanganela vhone vhane vha vha ṅwana wa Hamakananise, Hamakananise ndi ya havho ndi ṱhohoni, Hamaphalu hu ḓamuni. Ndi ngazwo ndi tshi ri ndi nga ita double barrel ya Makananise Maphalu. Rizini khulwane i ya uri miṱa yeneyo yo vha yo ḓi dzula fhethu nthihi. Musi vha kha ḓi vha muṱuku, vha mashubini vho vha vha tshi ḓi tou wela, vhaṅwe vha tshi wela muedzi vha tshi welela nga ngei, vha tshi ḓa hafha huswa vha dovha vha dzula fhethu huthihi. Zwa amba uri tshifhinga tshoṱhe musi vha hafha hayani havho ha Makananise, vha ḓi vha nga ḓuvha nga ḓuvha vha tshi khou tou kona u dovha vha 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 hafho he mme vha bebiwa hone. Zwino ngauri vho vha vha vhahura, ndi ngazwo ndi khou ita double barrel. Zwino riṋe ri khou ima hafha sa muṱa wa hayani havho ri tshi ri ri khou livhuwa Mudzimu we a vha o ri fha vhone tshifhinga tshenetshi tshilapfu tshingafha. Ri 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 tenda ri Mudzimu na dzitsheo dzawe ri si na mbilaelo. Ri tshi ri ro vha vhona vha na dzi siblings dzavho vha na bondo dza strong nga maanḓa. Muṱani wa Makananise ndi vhana vho vhalaho kha khotsi yavho mara hezwi musi vha hafha tshiṱangani vha tshi amba na dzi siblings dzavho vho vha vha tshi funa nga maanḓa uri ri tou vha vhararu fhedzi A ri vhanzhi vho vha vha tshi zwi funa nga maanḓa hezwo, vha tshi sumbedza ndeme ya uri ngauri a ri vhanzhi, ri tea u tou farana tshoṱhe. Hoyo motho wavho wo ita uri havha vhana vha havho vhathu vhararu zwa vhukuma vha farane, vha funane, vha londane. Vho vha vho ḓikumedzela. Ro zwi vhona uri na musi vha tshi vho no vha hanedza, Ṋetsianḓa vho vha vho ḓikumedzela kha muṱa wa havho hune vho vha vha ṅwana vha dovha vha vha anti both maneme muhulu kana makhadzi vha tshi ḓivha vha muzwala kha vhaṅwe. Zwino vho vha vho no vha makhulu na haningei hayani havho ngauri ho no ḓala vhathu vhane vha vha vhaḓuhulu vhavho. Hedzi phathi vho dzi tamba zwavhuḓi nga maanḓa. Nga ṅwaha wa 1972, vha musidzana muhulwane vho nṋe mubebi wanga vho lwala near death experience. Havha muthu vha ṱhaḓulana na mme avho na makhadzi wanga. U tou vha ṱhaḓula nga iḽa nḓila ya uri kha vha tshimbile ndi ḓo sala ndi tshi zwi vhona. Vha tshi khou amba u fara muḓi mara vhone vha tshi kha ḓi vha musidzana. Zwa amba uri vho vha vha khou kona u playa hedzi role interchangeably nga nḓila ya vhuḓifhinduleli na musi vhone vha sa thu vha na muṱa. A zwi leluwi u yo dzula wa fara muṱa wa muthu a no dzula masimuni ngauri ho vha hu si na tshililo. Ho vha hu si na u pfi ndi tshililo. Ho dzula masimu o vula hu tshi khou shumiwa. Zwino ri nga ri ri tshi amba ra ri u haga hovho ndi hone ho ri alusaho ha ri ita zwine ra vha zwone. Havha muthu ndi ḓo khauledza u amba uri availability yavho ro i vhona. Vho vha vha muthu vhane vha dala vha si na tseḓa, vha miroho ya tsianda na mitshelo ya tsianda a hu na muthu wa heyi miṱa a songo i ḽaho. Muṅwe na muṅwe o i ḽa. Na musi u tshi dzula dzingadeni a vha na ndavha nazwo. Ndo ni bikela delele murathu wanga ni fhire ni tshi ḽa, u tshi fhedza u ḽi ḽa u khou dzhenisa ḽiṅwe khontheinani. Ndi khou tenda uri kha vhathu vha ha Makananise vha ha Maphalu arali a hone a songo ḽaho muroho, Hai, nṋe a thi ḓivhi uri o tou zwi itisa hani. Zwi amba uri ene muṋe vho u a zwi ḓivha. Arali hu na muthu a songo ḽaho mitshelo ya muṱani wavho, ene muṋe wazwo a nga vha a tshi ḓivha, khamusi o vha o kholwa. Mara arali o vha a afha Venḓa, roṱhe vho shera na riṋe zwe vha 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 nazwo. Ndi tshi khou khauledza. Hangei hayani ha Oyi a thi khou tou u ṋaṋisa. Vha tshi dala vho vha vha tshi ḓisa madakalo a serious. Musi vho dala, khaladzi avho, muhalivho wavho, vhana vha dzikhaladzi dzavho, vhakomana vhavho na vhana vhavho vho vha vha tshi takala. A thi ḓivhi muthu ane a nga amba uri ṋamusi hu na zwi squabbles o no vhuya a vhona Vho Nyawasedza vha active khazwo. Tshifhinga tshoṱhe ha nga hu na muṅwe muthu a no khou ita zwiṅwe zwithu, vho vha vha tshi kona u ṱalela vho tou hwi, vha nga a vhaho. Na sokou tou vhona uri vho vhaisala tshifhaṱuwo, vha tshi nga fhedza vha sokou amba sentence ya u sumbedza uri mara ezwi zwithu zwi, zwi khou ḓa zwi tshi bva gai. Mara na ḓuvha na ḽithihi vho vha vha nga si vhe active kha zwi squabbles, vho vha vha tshi kona u zwi ṱalela. Ndi khou vha samaraiza ngauri u ya nga ha nṋe ndi muthu wa Proverbs 31 verse 26, She spoke with wisdom and faithful instruction on her tongue. A ri ḓivhi maṅwe mafhungo e vha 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 tshi amba vha tshi nga u vhudza kana vha sasaladza muṅwe muthu. Vha tshi khou amba zwine vha nga si zwi ambe arali vho ima hanefho. Vha amba tshithu u zwi ḓivhe uri na musi muthu hone a hone, tshi ḓo dovha tsha ḓi ambisiwa zwezwiḽa ha seiwa arali hu khou tea u seiwa. Zwino riṋe ri khou ri sa hoyu muṱa wa Double Barrel, wa ha Makananisi, wa ha Maphalu, ri khou ri kha muṱa wa ha Ṋetsianda ri a livhuwa muṱa woṱhe ngauri vho vha vha tshi ri suma. Ṱhoho yashu. Tshifhinga tshoṱhe musi hu na zwa madakalo vho vha vha tshi ri vhudza, hu na zwi vhavhaho vho vha vha tshi ri vhudza. Ri ḓo ri special thanks dzi ye kha mukalaha na vhana vhavho. Lufuno lwavho ro lu vhona. Mukalaha vho alusa vhana vhavho nga nḓila ine a vho ngo ita vho nyavhuya wa dagaila wa kanda o humbaho. Ro vha vhona vha tshi fariwa zwavhuḓi. Ro vha vhona vha tshi vhaisala, holu a si lwa u thoma vha tshi vhaisala, vho vha vho no ḓi vha na dziṅwe dzi episode dza u vhaisala dze ra vhona vhana vhavho na mukalaha vha tshi tikedzana vha tshi khou vha londa. Riṋe ri khou ri Mudzimu o lavhelesa. Ende ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba uri u dzula o fhaṱuwa o sedza ngeno uri a vhone arali a itaho zwi ḓivhaleaho e hone. Ndi tenda uri u vha o mu sedzela uri a vhe na zwine a ita nga hae. Zwino riṋe ri khou ri vhana vha ha Ṋetsianḓa ro vha vhona vhoṱhe, vhoṱhe ndi vhanzhi vhana vha ha Ṋetsianḓa, ro vha vhona vhoṱhe na Mudzimu o vha vhona, u ḓo ita zwo fanelaho. Riṋe ri khou livhuwa dzinani ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Ndi a vhalesha dzina ḽa mutshidzi washu anga vha Yesu Kristo masela ḓo na ṋamusi. Amen. Nṋe ndo ima hafha, ndo ima hafha u funa ndi songo ima. A thi ḓivhi uri zwo ḓa hani uri vha imise hafha uri nṋe na havha vho ṱuwaho ri a fana. Ri murafho kona. Nṋe vha lushaka lwa Tsianda ri khou tou livhuwa vhathu zwihulu zwe vha bva thambo heyi vha si dzule miḓini yavho vha takuwa vha ri na nṋe ri khou ya hanefha hune ra ḓo pfa hone ri khou lila nga vha Tsianda. Nṋe vha lushaka lwa Tsianda ro xelelwa zwihulu and a ri ḓivhi uri ri nga ita mini. Ndi tsho salaho vhana vhashu ndi funa u tou ḓifara zwa vhukuma ndi vhofhe lushaka uri ndi khou zwi vhona zwa uri riṋe ri khou ṱuwa nga muthihi nga muthihi. A ri ḓivhi zwe Mudzimu vha pulana ngauri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha hu ḓo vha ho ḓi ima nṋe hanefha ndi tshi khou ḓi amba sa zwezwi. Ndi khou pfa ndi khou livhuwa zwihulu kha vha family ya Ṋetsianda. Nṋe family ya Ṋetsianda thi ḓivhi u bva murahu, thi ḓivhi uri ndo tou ḓa ha Ṋetsianda. Ndi nga si vha ṱalutshedze nga family ya Ṋetsianda, ndi ḓivha hezwi zwe nṋe nda ri ndi tshi ḓa nda wana zwone. Ndi ḓivha lufuno lwe havha muḓini vha ntsumbedza musi vha tshi ngudisa zwithu zwinzhi, vho ngudisa zwithu zwinzhi nga maanḓa vha nthu. Zwinzhi ndo zwi kona zwiṅwe zwo mpalela mara vha tshi ḓo edzisa murathu wanga tshiṅwe na tshiṅwe tshi ḓo ita. Nda ri ndi khou livhuwa Mudzimu ngori roṱhe ro vha ri tshi fara nḓila nthihi ri tshi ḓa fhano kerekeni hu si na u sala wo dzula hayani. Ngoho nṋe ndo xelelwa vhathu vhoṱhe nṋe ndo xelelwa ndi sa ndi sa ambi vha havho vha Tshivhubve a vha Tshivhubve a thi vha ḓivhi ndo vha ḓivha ndi tou ḓivha hanevha vhana vha mme avho fhedzi. Zwoṱhe hezwi ndi khou livhuwa Mudzimu. Ndi khou ri kha vheiwe vhana vho salaho, vho sala na nṋe nṋe. Ndi khou humbela uri a ri tou farana ri vhe tshithu tshithihi, hu si vhe na ane a kokodzela thungo. Ndi khou tou ni humbela ṋamusi uri lufhanani, a ri vhofhane. Ndi ḓo ḓi vha ndi hone na nṋe nga tsini. A ri na mafhungo manzhi ane nda nga amba nṋe. Ṋamusi a si ḓuvha ḽanga ḽa u amba. Zwoṱhe hezwi nṋe ndi khou zwi kumedza Mudzimu. Vho nkonisa u ita konisa u ḓa ndi ime hanefha. Ndi khou livhuwa zwihulu uri vhathu kha ri thusane, kha ri farisane, kha ri farisane nḓila heyi. Nga maanḓa vhana vhanga, ndi na vhana vhanzhi nga maanḓa. Ndi tshi khou ri vhanzhi vha nga maanḓa ndi vhana vha mudzimu vhane vha funa u tou farana hu si vhe na ane a vhona uri u khou ita zwithu zwawe eṱhe. Muṅwe a tshi ita tshithu kha bve muṅwe. Ndi hone vha ḓo vhona uri lushaka lu khou fhaṱa hune lwa bva hone lwa sia na nṋe a thi lu ḓivhi. Ndi khou livhuwa nga mafhungo ane vha ḓo kwenda ima ḓa nga tshifhaṱo tsha vhathu uri Mudzimu kha ri thuse. Fhedzi isa phanḓa na mbekanyamushumo ya masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Hafha ndi khou vhidza vhathu thoma kha item number 4.2 u swika kha item number 4.4. Havha vhathu vhoṱhe vha ḓo vha vha khou ḓa ngeno nga u tevhekana, ri khou vhona dzinyimbo, vha khou ḓa vha ita mushumo wavho sa zwe vha vhidzelwa zwone. Ndi ḓo humbela ngeloni phanḓa vhadzulatsini Vho Mrs Munzhelele Josephina, ha tevhela caregiver ndi Vho Mr Mutshinya David, ha ḓa vha na dzi in-laws, hafha ndi son-in-law ane a vha Vho Mr Netshimboni FP, the daughter-in-law Mrs Netsianda Neo. Mudzimu kha vha ri tonde vha ri ite nga vhuthu, ri khou takuwa ra imba dzinyimbo u swikela vha tshi swika fhano. Vhane vha ḓo ḓa ngeno phanḓa vho fara dzi cellphone dzavho dzi on, musi vha vha tshi khou amba kha vha ite sure uri ho maiki u songo sendelana tsini na cellphone, ndi ngazwo hu khou vha na phosho ine ra khou ṱangana. Kha ri wane luimbo. Haleluya, haleluya. Khou vha lumelisa vhoṱhe dzina ḽa mutshidzi wanga na Yesu Kristo. Amen. A thi ḓivhi zwori nga Tshivenḓa zwi pfi mini. Hu pfi caregiver. Mutukana muṱukuṱuku mungafha ha pfi caregiver kha vhathu vhahulu ngorali. Ndo vha ndi sa zwi pfesesi zwori khou amba upfi mini. Nṋe ha Ṋetsianda ndi vhakololo vhathu vha Ṋetsianda. Zwino nṋe ndo wana vhukololo nga nga u vha na havha Vho Piti na Vho Nyawasedza. Vha vhuya vha ri khotsi anga muṋe iḓani nda sa koni u gidima nda swika hanefhaḽa. Ndi ḓivha uri madzina a vhananga vha a ḓivha mara a vho ngo vhuya vha vuwa vho mmbidza uri khotsi a Tshifhiwa, khotsi a Tendani. Vha ri khotsi anga muṋe vha tshi amba na mianga vha ri makhulu anga muṋe mara zwine nda khou nyaga zwone khezwi tshifhinga tshoṱhe havha vhaṅwe vhana vha khotsi anga na mianga vho Piti vha siho hu mbo ḓi pfhi kha uyo vhidziwa khotsi anga muṋe havhaḽa vha muthusi vha vha tshi khou zwi ḓivha uri ha vhuya pfhi khotsi anga muṋe hu khou ambiwa nnyi. Ndi ḓo ṱuwa nda ya u fana na zwino ṋamusi. Arali vha ntsedza vha ḓo ḓi zwi vhona zwa uri hei ho ambariwa marukhu a brown ndi khou bva ndi mushumoni zwa zwino. Vha zwi ḓivha zwa uri nda sa ḓa zwi amba uri ndi mushumoni ende vha zwi ḓivha zwa uri ndi tshi vha hone ndi ḓo vha hone nda ita zwine vhone vha khou ṱoḓa zwone. Ndi khou tou livhuwa uri a vho ngo ri sia ri sa koni tshithu. Sa vhana, vha zwi ḓivha zwa uri ri a zwi kona ende a huna tshine tsha ḓo ri balela. Ri ḓo zwi ita nga nḓila ye vha ri funḓedza ngayo. Thi hangwi zwithu zwine vha amba tshifhinga tshoṱhe. Ndi khou ḓi tou humbula ḓuvha ḽithihi thi nga ḽi hangwi ḽe nda swika nda dzhena hafhaḽa hayani mukalaha vha vha tsha tsho swika tshifhinga tsho uri vha yo geriwa mavhudzi. Nṋe nda swika vhone vha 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 tsimuni, nda dzhia mukalaha nda ṱuwa. Ndi tshi vhuya sofa ndi khou ḓo vha founela havha vharathu vhaṋu na dzikhaladzi dzaṋu, ni nga tou dzhia khotsi aṋu fhedzi nṋe na ntsia ndi songo geriwa mavhudzi, ndi khou nyaga u vho geriwa mavhudzi. Nda zwi pfa zwa uri zwo vha vhaisa, nda takuwa nga tsha matshelo ro vha nṋe wo thoma u swika vha sathu no ya u renga vhurotho, ndo vha ndo no ṱuwa navho uyo. U geriwa mavhudzi zwi amba uri zwithu zwoṱhe zwe vha vha tshi nyaga u zwi ita vha vha tshi kona uri vha ntswikelele nṋe ndi ye ndi vha thuse. Ndi khou livhuwa uri a thi thu ṱuwa ndi tshe hone ndo sala fhano Venḓa nga nṱhani ha uri ho vhona purpose ya uri havha vhaṅwe vhathu vhoṱhe vho ṱuwa vho ya makhuwani vho ya hanefho he vha ya hone zwi amba uri nṋe ndi re hone ndi ḓo vha thusa vhathu sa musi vha mubebi wanga ndi kha ḓi ḓo thusa na mukalaha u swikela tshetsho tshifhinga tshine.